أشرقت أنوار نبينا فازدهر الكون سرور في ربيع هل فينا نور أنوار البدور مرحبا يا نور عيني مرحبا طول الدور مرحبا جد الحسين يا حبيب الغفور أنت شمس أنت قمر أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نور أنت نور فوق نور أشرقت أنوار نبينا فازدهر الكون سرور في ربيع النبينا نور أنوار الوجود مرحبا يا حبيبي يا شفيع يا رسول الخافقين يا رسول الخافقين يا مهيا يا
صلى الله عليه وسلم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على من وهب بن علي ونوى شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Sembahyang. Rukun Islam kedua ialah mendirikan 5 waktu sembahyang sehari semalaman. Nah, jadi rukun Islam itu ada 5. Nomor 2 yaitu mendirikan. Arti mendirikan itu mengerjakan dengan rukun-rukunnya, dengan sunnah-sunnahnya. Jadi bukan menggawi kada, bukan kata-katanya memperbuat kada fi'lus shalah, tetapi iqamus shalah atau iqamatus shalah, aqimus shalah, dirikan. Arti mendirikan itu dengan sunnah-sunnahnya pun digawi 2 dengan sempurna. Nah, itu ngarannya mendirikan. Amun menggawi asal menggawi aja sambil bersandar ke sembahyang. Ada ini dasar bujur-bujur sempurna kayak tadi. 5 kali sembahyang sehari semalaman. Nah, jadi sehari semalaman itu 5 kali aja yang diwajibkan oleh Allah Ta'ala nih kita sembahyang. Jadi sebenarnya kewajiban Allah, kewajiban kita kepada Allah Ta'ala itu sebenarnya sedikit. Di mana bukti sedikit? Contoh, pertama rukun Islam ada 5. Nomor 1 syahadat. Syahadat itu pun diwajibkan hanya kepada orang yang belum masuk orang nang apa ngarannya belum Islam. Adapun kita nang sudah Islam, kita terlahir dalam keadaan Islam, maka kita kada wajib membaca 2 kalimat syahadat. Syahadatul Islam ngarannya adalah kada wajib. Tapi mau di dalam sembahyang asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah tak wajib. Cuma mengucap syahadatul Islam menunjukkan orang itu Islam, kita kada wajib. Kenapa? Karena kita lahir sudah dalam keadaan Islam. Nang wajib itu hanya kepada orang nang bukan Islam lalu masuk Islam. Nah, itu nomor 1. Berarti kita di sini kan ada kewajiban nih lah. Jadi kewajiban kepada Allah Ta'ala itu sedikit sebenarnya. Nang kedua pulang sembahyang. Sembahyang ini sehari semalaman 5 kali aja juga pulang. Padahal kan kita sehari semalaman 24 jam. Sembahyang ini paling 5 menit. Kali 5 berarti kan 25 menit. Anggaplah kita bulatakan menjadi 30 menit. Berarti 23 jam 30 menit. Terserah aja Tuhan ikam hendak apa kah. Yang penting jangan maksiat lawan aku. Aku minta sehari semalaman 30 menit saja Tuhan untuk menghadap aku. Nah, kayak itu.
Itu pula terserah aja di mana ke tempatnya, kada gagampangan umat Nabi Muhammad. Adapun umat-umat bahari itu padahal sembahyangnya sedikit, tapi kenapa jadi kada kawa sembahyang? Karena memang sembahyangnya itu di tempat nang dihususakan. Amun kita ke di pehumaan sembahyang kawa. Ya Allah, di kebun sembahyang kawa. Ke pantai, di pantai sembahyang kawa. Adapun umat-umat bahari itu di tempat-tempat nang sudah dihususakan, anggaplah aja kita modelnya di masjid, pokoknya di masjid bang sembahyang. Jadi nang mana di pehumaan kada boleh sembahyang di pehumaan, di masjid aja. Makanya umat bahari itu banyak nang meninggalkan sembahyang, banyak nang kada kawa sembahyang. Nah itu. Adapun kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadeda banyunya, napa? Tayamum. Nah itu intinya sembahyang tadi adalah. Kemudian nomor 3 lagi apa? Syahadat, sholat, puasa. Puasa ini diwajibkan oleh Allah Ta'ala. Kan kita dalam setahun itu 336 kah? Nah 336 hari. Nang diwajibkan hanya 30 hari aja. Jadi jar Tuhan silahakan ikam 11 bulan untuk makan minum tuh terserah. Bahkan ada waktu-waktunya nang kada boleh puasa, yaitu hari raya haji dan hari raya Idul Fitri dan hari-hari tasyrik kada boleh puasa, silahkan makanan. Sisanya itu silahkan hendak puasa, hendak kada kewajiban untuk puasa. Tapi ya Tuhan, aku minta dalam 11 bulan 30 hari aja puasa. Itu pun 30 hari itu pulang terkadang bisa juga 29. Ini adalah terkadang bisa 29, bahkan kerancakan itu adalah 29. Nah itu tak. Kayak apa aja 29 pahalanya kurang lah. Ada sekalipun 29 tetap pahalanya kayak 30 juga. Nah itu tak. Dan sebulan puasa tadi, sebulan puasa itu kada sebulanan dulu sebenarnya kita puasa. Puasa itu mulai jam 6, mulai jam 5, anggaplah jam 5 subuh nih lah, sampai jam 6, sekitar 12 jam aja kita puasa. Kadang 24 jam tuh puasa, bangun 24 jam 3 hari kan mati. Nah ini artinya kewajiban kepada Allah Ta'ala itu sedikit aja. Kadang setiap bulan kita puasa ada, itu kan banyak aja nang ada puasa. Nah, itu kan banyak aja nang ada puasa. Apalagi umpah puasa, zakat, ya Allah, zakat sekali setahun. Itu pun pulang bilanya ada hartanya. Amun hartanya kadeda nang dijakati, kenapa nang dijakati kada perlu bejakat? Berarti ada manusia itu nang kada wajib bejakat. Kenapa jadi kada wajib bejakat? Karena memang kadeda hartanya untuk dijakati, kada wajib bejakat. Nang wajib bejakat itu ada hartanya, ada harta ulang. Itu pun setahun sekali aja. Kada nang setiap bulan bejakat, kada. Bahkan 1/40 uang bisi duit 1 juta, jakatnya berapa? 25.000 aja. Kadang nang bila duit 1 juta, jakatnya 500.000, kada 25.000 aja juga pulang 1/40-nya. Nah jadi walhasil kewajiban kepada Allah tadi sedikit. Terakhir apa terakhir? Syahadat, sholat, puasa, zakat lawan haji. Haji ini pulang sekali seumur hidup. Sisanya itu haji sunnah ya lagi. Kadang setiap tahun tolak haji, kada sekali seumur hidup aja. Bila ada rezeki hanyar tolak pulang. Mudah-mudahan kita ada rezeki nih lah. Ya Allah, jangan dimatikan kecuali kita berhaji, berumrah dulu. Nah itu tah. Mun kawa tuh 5 tahun sekali berhaji. 5 tahun sekali berhaji nih lah. Nah itu amun kawa. Nah itu. Nah kemudian ulang apa lagi jar. Jadi tadi ulang. Syahadat. Syahadat ini seandainya wajib juga telah mengucapkan sekali seumur hidupnya juga ulang syahadatul Islam. Nang kedua puasa ini setahun sekali. Nang ketiga bejakat setahun sekali.
Nang keempat bahaji sekali seumur hidup. Bapak kenapa nang kita lakukan setiap hari? Sebuting aja nang kita lakukan setiap hari, yaitu sembahyang aja. Kadang nang setiap hari puasa, kadang nang setiap hari berzakat, kadang nang setiap hari bahaji, kadang setiap hari baca syahadat, kadang nang setiap hari itu sembahyang aja. Itu pun 5 aja juga pulang. Syukur 5. Maka pian awal-awal itu Allah Ta'ala mewajibkan kepada kita 50 kali sembahyang. Bukan 50 rakaat kada. 50 kali sembahyang. Cuma ada gampangan pun 50 ini kada kepupuran. Anggaplah misalnya nih lah 24 jam bagi 50 ya Allah. Berarti setengah jam aja. Jam 7 ajan kaum. Tuntung sembahyang setengah 8 ajan pulang. Karena jam 8 ajan pulang. Tuntung berpupur make up baudo pulang ya Allah. Alhamdulillah kadang 50 tadi. Jangan diperintahkan Nabi Muhammad 50, inggih pun Nabi Muhammad kadeda jua hendak mahwa lawan Tuhan kadeda jua. Lalu bulik dari Isra Mi'raj, umbah bulik dari Isra Mi'raj, jadi ujar Nabi Musa, Muhammad, napa oleh-oleh dari Allah Ta'ala nih? Kita datang ke rumah orang sugih aja kan ada oleh-oleh tah. Kenapa lagi datang ke Allah? Kenapa oleh-olehnya? Jadi jer Nabi diwajibkan sembahyang 50 kali dalam sehari semalam. Oh, jer Nabi Musa, umatku nang ganal-ganal aja kada mampu. Kenapa lagi umat itu nah halus-halus? Soko 3 kali sehari, soko burutnya lah. Sampai 50 kali ini sembahyang. Bebulik bahasa. Minta lawan Tuhan pulang. Ya nang bebulik pulang Nabi Muhammad minta dikurangi pulang 5. Berarti 50 kurang 5 berapa? 45. Bulik pulang, berdapat pulang lawan Nabi Musa, disuruh pulang mau ulangi nang kedua jadi 40. Ulangi pulang 35, 30, 25, 20 sampai 5 aja lagi. Jadi ujar Nabi Musa, ikemet Muhammad jangankan 5, umatku nang 2 kali sehari aja sembahyang, 2 kali sehari aja pagi lawan sore sembahyang. Itu pun umatku banyak nang kada sembahyang, apalagi umat ikam nang 5 kali. Bebulik pulang bahasa bebulik. Ujar Nabi ulun asa sopan benar sudah nah beberapa kali bebulik sudah. Bebulik sampai 5 kali. Sopan biar sudah. Nah, tapi ada pang hikmah adalah kenapa jadi Nabi Musa itu menyuruh Nabi Muhammad bebulik. Kenapa? Karena supaya tarancaki melihat cahaya Allah Subhanahu wa taala nang terpancar di muha Nabi Muhammad. Nah, berarti sembahyang ini adalah hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita jaga bujur-bujur. Jangan sampai kita melambat-lambatakan, jangan sampai kita mengenang-enangkan. Bahkan di dalam hadis Nabi sembahyang itu kayak kita mandi 5 kali sehari. Jadi Rasulullah mengibaratkan sembahyang itu model kayak di hadapan rumah kita ada sumur nang airnya mengalir dan airnya bersih pulang. Jadi di hadapan rumah kita nih ada sumur, ada sungai, anggaplah sungai. Di hadapan rumah kita ada sungai, nang airnya bersih, mengalir pulang. Berarti satu petanda sembahyang itu kadang ngalih. Buktinya seperti sungai di muka rumah. Amun sungai di muka rumah kadang ngalih lagi kita mandi. Lain misalnya mandi di kolam renang, paksa dulu ke motor. Ada ini Nabi mengibaratkan sembahyang itu seperti sungai di hadapan rumah kita. Artinya sembahyang itu mudah aja. Nah, cuma terkadang kita tuh nang memudah-mudahkan. Kada sembahyang itu mudah, cuma kita memudahkan akhirnya kada tegawi lagi kayak itu tah. Lalu je Nabi ikam mandi setiap hari di sungai ini tuh. Pertanyaannya tah, mandi setiap hari 5 kali sehari di hadapan sungai tadi nang jernih banyunya nang bersih, kira-kira adalah lagi dakinya tuh.
Hal min daronin, adakah lagi dari dakinya? Leja sahabat daharapan ada dakinya. Nang mandi 2 kali sehari gini, kadida daki lagi. Napa lagi nang mandi 5 kali sehari? Berarti kayak itu juga sembahyang 5 waktu. Pertama sembahyang 5 waktu itu mudah digawi. Nang kedua bila kita sembahyang 5 waktu itu kadida lagi istilah kotoran-kotoran dosa. Nah itu. Maka jar bila kada sembahyang sekali kada sembahyang napa? 500 tahun di dalam api neraka. Sekali kada sembahyang 500 tahun di dalam api neraka kada gagampangan. Satu hari pian adalah satu hari di akhirat itu seperti 1000 tahun di dunia. Ini nah 1000 tahun di dunia nih nah. Kan kita nih 2000 nih. Ya Allah 2023 nih. 2000 tahun di dunia itu sebenarnya 2 hari aja di akhirat. Saking lawasnya tadi akhirat. Ada ini orang nang kada sembahyang itu 500 tahun di negeri akhirat di dalam neraka. Berarti berapa miliar hari di dunia? Maka satu kali kada sembahyang aja, kali 2 kali kada sembahyang 1000 tahun, kali 3 kali 1500, ya kalah. Nah itu kali 4 kali 2000 Indomie ya kalah. Nah itu jadi walhasil apa ngarannya adalah rubuh kita nih kada sembahyang. Kita seberatan ada beban. Kita seberatan ada beban. Ada namanya pikirakan. Bapang kayak apa supaya beban tadi gugur? Jawabannya bawa sujud. Yalah bawa sujud maka beban tadi gugur. Nang mun kita kada sujud nang kayak ini aja nah beban tuh di kepala aja. Ya Allah, mun kita duduk aja beban tuh di kepala aja. Kayak apa supaya beban tuh terdungsur gugur? Jawabannya apa? Bawa sembahyang. Maka beban tadi gugur. Nah itu. Makanya napa jar wasta'inu bis-sabri was-shalah. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Minta tolong olehmu akan perkara itu hasilnya dengan 2. Minta tolong supaya sukses perkara kita yaitu dengan 2 aja. Nomor 1 wasta'inu bis-sabri, sabar. Sabar itu pahamannya 2. Bisa sabar itu maknanya dasar sabar, artinya jangan badadas. Kita hendak alim, bahpang napa? Sabar. Orang hendak sugih, sabar. Ya itu. Tapi ada juga ulama memaknai arti sabar di situ adalah puasa. Karena puasa itu termasuk sabar. Nah itu. Nah jadi puasa itu termasuk sabar. Berarti wasta'inu bis-sabri was-shalah. Minta tolong perkara itu dengan sabar, artinya puasa. Nomor 2 sembahyang. Nah itu tak. Jadi rancaki puasa, rancaki sembahyang. Insya Allah kita ada bisi hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya kita berdoa mudahan menjadi ahlul qiyam, orang nang katujuh sembahyang, wa ahlus siyam, orang nang katujuh puasa. Nah itu. Nah kemudian pulang apa lagi ya? Dalam 5 waktu sembahyang itu nang paling afdal adalah sembahyang asar. Jadi sembahyang nang paling afdal adalah sembahyang asar. Tapi jamaah nang paling afdal adalah sembahyang subuh. Jadi bukan paling afdal sembahyang subuh ada. Paling afdal sembahyang itu sembahyang asar. Tetapi jamaah nang paling afdal adalah sembahyang subuh. Artinya ketika kita sembahyang subuh kada berjamaah, maka sembahyang subuh kita biasa aja. Itu adalah biasa aja. Kenapa jadi paling afdal sembahyang subuh berjamaah? Jawabannya karena pahalanya ini ganal benar. Barang siapa sembahyang subuh berjamaah maka sama beribadah semalaman. Barang siapa sembahyang isya berjamaah maka sama beribadah setengah
malam. Jadi sembahyang Isya bujur ya 4 rakaat, cuma pahalanya itu setengah malam aja. Adapun sembahyang subuh bujur ya 2 rakaat, tapi bilanya kita berjamaah pahalanya semalaman beribadah. Kenapa? Nya sembahyang subuh berjamaah ini berat. Kenapa lagi nang panganten hanyar? Maginnya harinya hujan pulang. Mati lampu ulang. Ya Allah itu tah. Jadi walhasil sembahyang apa jamaah yang paling afdol itu adalah sembahyang subuh kayak itu. Cuma ada paling afdol sembahyang dan paling afdol berjamaah. Sembahyang Jumat. Nah, jadi sembahyang Jumat itu paling afdol sembahyang dan paling afdol jamaah. Kenapa? Karena berjamaah di sembahyang Jumat itu hukumnya wajib. Adapun di sembahyang lain itu hukumnya fardu kifayah menurut Imam Nawawi. Jadi sembahyang berjamaah itu ada yang memadahkan fardu kifayah, yaitu sembahyang berjamaah 5 waktu. Ada juga yang memadahkan sembahyang berjamaah itu wajib, yaitu sembahyang Jumat. Nah itu. Mudahan kita ketujuh sembahyang adalah anak itu kita ketujuh sembahyang wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wa'mur ahlaka bis-shalah, perintahkan anak-anak kamu itu sembahyang wastabir 'alaiha, tapi sabar. Yang ngaran kananakan ini sembahyang tadi disuruh sembahyang digarak bebangun tinggalkan berabah pulang kananakan. Ya Allah biar ada Tuhan yang kayak itu berarti hukum kananakan ngarannya. Ya Allah, nah itu tah. Garak pulang, bangun pulang, transit pulang kemana di WC. Pada tengah jam di WC abut orang mencari sangka hilang kemana kah? Makanya dah WC itu guring. Nah, wastabir sabar kayak itu tah. Gendah WC pijat bangun ya Allah baudu sudah tuntung bodoh duduk harus takalap pulang sidin. Nah jadi walhasil wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha, sabar. Nah itu salah. Ada yang di dalam kitab Irsyadul Ibad. Ada di dalam kitab Irsyadul Ibad. Ada permasalahan. Ada jukung. Itu ada jukung. Nah, di jukung itu ada 3 makhluk. Nomor 1 orang nang penyembahyang. Nomor 2 kambing. Nomor 3 orang nang kada penyembahyang. Dan di antara nang 3 ini harus ada nang dibuang. Kenapa? Karena jukungnya parak haram. Jadi salah satu harus ada yang dibuang. Mun kada dibuang haram seberapa? Pertanyaannya, kira-kira apa yang dibuang? Ya Allah. Ada nang penyembahyang, ada kambing, ada nang kada penyembahyang. Sekalinya di dalam kitab Irsyadul Ibad itu nang dibuang itu nang kada penyembahyang. Nah, berarti nang kada penyembahyang tuh alahan pada kambing. Ya, alahan pada kambing. Jadi bila ada orang kada penyembahyang sampai kambing itu jangan sarik, padahal sebenarnya alahan pada kambing lagi. Ya Allah. Ya itu tah. Kenapa yuk? Karena mun kambing, ya kalau amun kambing ada aja manfaatnya. Kenapa ada aja manfaatnya? Kau jadi sembelih, kau jadi sate, kau jadi masak are. Mun ada penyembahyang aja jadi napa? Ya Allah diharagu kada kau diharagu kayak itu kada kau diharagu kada kau disembelih timbul kan namanya menyembelih jadi sumanto ya Allah. Nah itu tuh. Nah jadi walhasil derajat orang kada penyembahyang itu sama di bawah daripada derajat kambing. Buktinya apa? Buktinya bilanya ada permasalahan yang kayak tadi bukan kambing yang dibuang, nang kada sembahyang yang dibuang. Nah ada di lombangan ya lah. Nah, apalagi ada bisi anak beginian, itu harus bujur sembahyang. Kenapa? Karena bilanya kada sembahyang berarti fasik. Yalah. Bilanya fasik, pendapat Imam Syafi'i itu kada boleh jadi wali nikah. Berarti bilanya ada kuitan kada penyembahyang itu kada boleh jadi wali nikah.
Nah itu tah, makasian bener nih. Ada kuitannya kada penyembahyang, lalu mengawinkan anaknya, haro nikah anaknya kada sah, ya nang bajinah aja gawin. Nah itu tah. Hasil daripada berkumpul dua laki bini tadi Allah nang kada sah nikah tadi dapat cucu cucu mah hapak pakaian ya Allah kenapa gerangnya pakaian yang ada sembahyang tadi lalu pernikahan mamanya kada sah bisi cucu cucunya mah hapak ya Allah bangsat ini kain ini jadi ya Allah nah ya Allah kada kembangan nah itu kan nah jadi walhasil ya tadi bilanya ada bisi anak babinian mah tuh harus penyembahyang bujur kada ada bisi pangja tetap sembahyang jo wajib itu adalah tetap sembahyang jo wajib dan sembahyang 5 waktu ini kada kawa dinajar-najarakan kada kawa dinajar-najarakan kada sah najar dengan sembahyang 5 waktu anu aku bahajat jar bilanya kabul hajat sembahyang 5 waktu sembahyang 5 waktu itu sekalipun kada dinajarakan tetap wajib hukumnya nang kawa dinajarakan itu adalah nang sunnah jiarah sunnah nah itu kawa dinajarakan ya Allah baca maulid sunnah nah itu kawa dinajarakan baca manakib sunnah itu kawa dinajarakan namun sembahyang 5 waktu itu kada kawa dinajarakan kenapa sekalipun kada dinajarakan tetap wajib aku aja bila dapat arisan aku sembahyang 5 waktu. Nah, itu nampak benar ada penyembahyang nih lah. Nah, itu tuh. Sama nang wajib, nang haram kada boleh dinajarakan. Jadi nang kada boleh dinajarakan itu nang wajib lawan nang haram. Itu kada boleh dinajarakan. Aku jar bilanya lulus sekolah aku betilanjang bulat mulai rumah ke pasar. Nah, ya kalah. Atau aku je bila ini ku tampar si anu ya kalah nah itu kada boleh dinajarakan kenapa itu gawian haram itu tah. Kemudian apa lagi jar kewajiban bagi bapak-bapak atau nini-nini menyuruh anaknya atau cucunya sembahyang jika sudah berumur 7 tahun jadi 7 tahun itu adalah mumayyiz mumayyiz itu kita kawa sudah basuh bakami kawa basuh behera so itu mumayyiz ngarannya nah itu tah kawa membedakan antara kurma lawan bara kawa bawa jadi arti mumayyiz itu apa gerang arti mumayyiz itu batasannya umur 7 tahun kawa basuh bakami sorangan makan sorangan nah itu tah atau bisa juga kawa membedakan antara bara lawan kurma. Nah itu ujar guru tak di antara hati mumayyiz tahu di duit dijulungi sangu 5.000 udah hendak ya 10.000 jadi ya lah. Nah tahu di duit. Nah itu tetap mumayyiz ngarannya. Nah itu umur 7 tahun. Nah jadi bilanya umur 7 tahun wajib kuitannya itu menyuruh. Kada memukul kada. Bilanya umur 7 tahun wajib menyuruh. Bahkan di dalam kitab Fathul Mu'in yalah dalam kitab Fathul Mu'in nang hasyiyah i'anatul talibin yalah hasyiyahnya i'anatul talibin itu amar-amarnya jar perintah-perintahnya beserta tahdid beserta ancaman umur 7 tahun kada sembahyang itu disuruh ini apalagi nang tuhabangkan ini nih ya Allah. Nah itu adalah apalagi nang sudah tamat SD ini nih. Nang 7 tahun aja bila kada sembahyang napa wajib disuruh dan disuruhnya pulang napa? Tahdid. Apa tahdid? Dikarasi, diancam. Apa yuk kira-kira ya? Ini bilanya ikam napa kada sembahyang, kada diberi duit. Nah ini ngarannya mancam ngarannya. Nah itu tah. Bila ikam nake kada sembahyang asar pokoknya kada boleh main bola. Nah itu tah. Ancaman apa lagi? Ancaman kira-kira ya. Bila ikam kada sembahyang 3 hari kada boleh bah-HP. Oh kayak itu adalah ya anak sorry ya. Nah kemudian ulang. Nah jadi walhasil bilanya umur 7 tahun itu diperintah dan diancam. Apa lagi ancaman-ancaman yang mengena kayak itu tah. Kada cowok nyok yang semuanya bunuh jarang. Kada jualan kayak itu ya kalah lah. Bahaya benar kayak itu ya kalah. Jadi kada diberi duit, kada main bola, kada dijulungi HP atau bila kada sembahyang malam kada boleh melihat TV.
Nah, bisa juga tak ancaman-ancaman angka itu tak. Nya di dalam ancaman itu sayang, ya Allah, di dalam ancaman itu terkadang sayang. Fil jalal jamal. Di dalam jalal itu ada jamal, di dalam memukul itu ada sayang. Finnar nur, di dalam api itu ada cahaya. Kalau sudah berusia 10 tahun apa? Tidak mau sembahyang. Ada misalnya umur 10 tahun, ini ngarannya murahik. Dalam bahasa Arab murahik itu parak balik. Parak balik yang suara pena garau. Ya Allah, nah ini parak balik ngarannya nih lah. Mau urak dulu aja gitu tuh. Kalau sudah berumur 10 tahun tidak mau sembahyang, bapak-bapak atau nenek-nenek berkewajiban memukulnya. Jadi bilanya umur 7 tahun itu disuruh aja, tapi suruhnya tadi beserta diancam. Tapi bilanya umur 10 tahun kan belum balik lagi umur 10 tahun. Kebanyakan kita balik itu lelakiannya ke bebiniannya ke umur 14, umur 13 tahun. Ada yang sampai umur 15 tahun biasanya baliknya kayak itu tah. Ya rata-rata tuh umur 14 atau umur 13. Jarang banget umur 10. Sekalipun di dalam kitab itu batasan balik itu bisa umur 9 tahun bisa. Dan orang Arab itu rata-rata kebanyakannya bebiniannya itu balik umur 9 tahun. Bebinian di Arab kan. Makanya Imam Syafi'i membatasi baliknya itu haidnya itu istiqra, penelitian ikam apabila awal keluar haid umur 9, ikam apabila umur 9. Oh, jadi Imam Syafi'i berarti bilanya umur 9 tahun keluar darah haid berarti balik. Nah, cuma kita jarang umur 9. Mun Arab kebanyakannya umur 9. Kenapa jadi jarang? Karena barangkali dari segi makanannya kita berbeda. Namun di Arab itu kan makanannya kambing, onta. Ya Allah, nasinya aja bilang nasi nang berminyak-minyak nih tuh. Nasi samin, nasi mandi, napa-napa lagi ya Allah. Namun kita napa makanan? Iwa karing, wadi, tol ayam, ya Allah. Ya nang begaru terus ya Allah. Nah itu kan lain makanannya lain. Mun bubuhan Arab makanannya tuh bubuhan nang daging nang panas-panas doang ya Allah. Nah itu tak. Nah jadi bilanya umur 10 tahun sekalipun kada balik tetap bilanya kada sembahyang dipukul. Tapi memukulnya pulang pukulan mendidik, bukan pukulan menyakiti kada. Napa pukulan mendidik itu di mana? Nomor 1. Pukulan mendidik itu contohnya di pipi burit. Itu tak. Dan pulang jar memukulnya itu jangan mengangkat tangan tuh limpat pada bahu. Nah, ini kan ini bilanya nangka ini biasanya apa ya? Ini gancang biasanya. Jadi memukulnya itu nomor 1 di pipi burit. Lah, cuma persyaratannya tadi apa? Jangan sampai meayun tangan limpat pada bahu. Jadi kayaknya aja. Nah itu dah. Artinya kadang basilah bujur 1, 2, ya Allah. Ada nangka itu tak ada. Itu nomor 1. Nomor 2, ini apa garang maksud pukulan mendidik bukan pukulan apa tadi? Ma'ajab. Nomor 1 tadi apa? Jangan limpat pada bahu. Nang kedua, jangan racap. Nih olah nih ngarannya mana pak terbang ngarannya. Jadi tak pukul 1 hanya yalah. Pukul pulang ya kalah 2. Nah itu cara memukulnya. Apalagi burit sampai nata ganal kada kerasa namanya olah. Nah itu kan. Itu nomor 1 pipi burit. Nang kedua pulas di telinga. Nah itu masuk memukul juga adanya pulas deh. Nah di telinga dipulas. Ada di Martapura itu yang guru Abdul Wahab ngaran sidin. Itu bila macam-macam telinga dipulasin. Cuma rata-rata aja nang dipulasin tuh alim-alim. Tapi ada juga orang tuh nah hendak minta pulasakan telinga lawan sidin, kada dipulasin. Ada juga guru pulasakan telinga ulun kada dipulasin. Nah itu kan. Jadi
memang sudah ada nazrohnya barangkali ini cager ulang alim lah pulas sidin harus jadi alim. Nah, itu adalah ada juga tadi peparak minta pulasakan nggak dari pulau sidin ya kan. Telinga itu termasuk mendidik juga. Kamu kupulas pengen pulang ada sembahyang. Lawan apa? Kira-kira yuk tapakan-tapakan yang mendidik di mana lagi? Talapak tangan. Makanya orang Bahari itu bilanya murid kada bisa membaca, pok ditapak di mana? Pekat di tangan. Nah itu tah. Entah di tangan atau di bantis. Nah itu. Nah, pukulan ma'ajab itu di muha. Tapak di muha. Nah, ini ngarannya pukulan nang ma'ajab ngarannya. Atau di dada, sasak nafasnya tamparnya di dada ya kalah. Nah, sekalinya napa pemukul patah dua tuh pulang makinnya ya kalah. Nah, ini ngarannya ma'ajab. Itu jangankan manusia menapak di muha. Kucing kan kada boleh ditapak di muha. Nah itu adalah ayam kan kada boleh ditapak di muha. Napa lagi manusia ditapak di muha baginnya ya kalah. Nah itu. Kenapa jadi umur 10 tahun padahal belum balik? Kenapa jadi sawat dipukul? Jawabannya sebutin aja untuk melatih supaya ketika balik itu kadang ngalih lagi kena gitu nah. Jadi terbiasa sudah mulai umur 10 tahun itu terbiasa untuk sembahyang. Ketika umur balik maka kada ada nang bepaksaan lagi sembahyang. Nah, itu. Jadi memang pendidikan itu ada dua lah. Pendidikan itu ada dua. Nomor satu dengan mulut, ya nang menyuruh tadi. Ialah dakwah bil lisan ngarannya tah dakwah bil lisan. Nang kedua pendidikan itu dengan tangan. Jadi terkadang perlu dipukul. Itu tah terkadang perlu dipukul. Kenapa? Karena pendidikan itu dengan muntung iya, dakwah bil lisan, dengan tangan iya. Nah, ngarannya dakwah bil hal ngarannya lah. Nah, jadi ada dua cara mendidik itu tah. Namun kada dimuntungi bisa macam-macam karena kelakuan menyalah. Nah, itu bila sudah dimuntungi kada anu juga ya nang pakai tangan pulang. Nah, itu tah orang Bahari itu kayak itu. Oh, ini kadang awal lagi bisa dilaporkan kuitannya ke polisi ya oleh. Nah itu orang Bahari itu nang sukses itu dasar kayak itu nang dipukul pakai pekat. Pokoknya bilanya kada hafal dipukul. Hafal. Coba kan kada hafal bebaler murid ya oleh. Justru itu wajib tuh hafal. Nah itu orang Bahari itu kayak itu makanya sukses pendidikan orang Bahari tadi. Nah kemudian ulang sembahyang fardu. Nomor satu sembahyang zuhur. Nah, sembahyang zuhur. Jadi waktu Isra Mi'raj itu Jibril turun 2 hari berturut-turut lawan Nabi Muhammad ketika Isra Mi'raj. Kan Isra Mi'raj dapat hadiah sembahyang. Cuma belum tahu lagi kayak apa cara sembahyang. Ya nang Jibril 2 hari berturut-turut melajari cara sembahyang, melajari waktu-waktu sembahyang. Oh, waktu sembahyang zuhur mulai ini sampai ini waktunya itu dilajari oleh Jibril. Makanya awal-awal sembahyang itu zuhur. Padahal Nabi Isra Mi'raj apabila malam itu terdapat di sembahyang apa? Subuh. Tapi awal-awal sembahyang bukan subuh. Awal-awal sembahyang adalah zuhur. Kenapa? Karena mulai zuhur itu Jibril melajari cara sembahyang. Berarti ini menunjukkan apa? Ilmu itu lebih didahulukan daripada amal. Ilmu dulu hanya amal. Al ilmu imamul amal. Ilmu itu adalah imamnya amal. Arti imam itu berdahulu. Sekalipun sembahyangnya sudah ada perintah, cuma ilmunya belum ada, maka kada sembahyang. Jadi dilajari oleh Jibril. Makanya awal-awal sembahyang itu zuhur. Kenapa? Ya Jibril melajari zuhur. Anu jer, kenapa jadi Jibril melajari zuhur? Jangan apa mulai subuh keuyuhan ke Jibril jer. Misalnya kan malam berjalan dari Isra Mi'raj nih lah. Oleh keuyuhan subuh bakas jaga malam nih Jibril nih lah. Nah itu misalnya nih, bermalaman Isra Mi'raj kadang nang keuyuhan orang itu ada hikmah. Kenapa jadi zuhur? Jawabannya karena zuhur tuh nampak tapaulannya supaya agama Islam ini nampak.
Nah itu supaya agama Islam ini nampak. Nah itu tapak ulannya kan. Amun subuh kan kadep tah. Nah makanya agama Islam ini penyebarannya luar biasa. Nanti ke situ kan kita sambung ulang lah. Johor, asar, maghrib, isya, subuh. Insyaallah kita sambung. Allah Subhanahu wa taala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ulun minta baca sholawat kamilah 3 kali. Biasa gini ulun mulai. Karena ini para harinya nih melahirkan. Jadi sekitar prediksi dokter, tahu lah prediksi dokternya ilmunya 75% juga nih lah. Dalam mingguan ini hari prediksi dokter. Nah jadi ulun minta sholawat kamilah, mudah-mudahan anak dan mamanya diselamatkan oleh Allah, lahir dalam keadaan normal, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadini ya hukulini yatin sallallahu ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. إلى أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي كل سيلة أدركني. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله خذ بيدي كل سيلة أدركني. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي كل سيلة أدركني. اللهم صل صلاة وسلم سلاما كاملا على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسسق الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسسق الغمام بوجهه الكريم وعلى وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخواتم ويسسق الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس كل معلوم لقضاء الحاجة. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يضيق. توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وسلم بحجتنا يا الله والمسلمين قريب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله.